Gimana utang aye banyak, Kong. Lu masih bisa bayar kalau lu mau. Lu masih bisa mulai lagi dari bawah. Terus apa yang harus aye lakuin, Kong? Aye udah nggak punya apa-apa lagi buat bayar utang sama nambahin modal. Bini lu pasti bisa nolong. Kalau bini lu kan masih luas, kenapa kagak minta bantuan dia? Hah? Kalau gitu bukannya lu aja yang melarang, Babe juga melarang. Ya habis bagaimana lagi, Be? Bukan ayah aja yang malu lantaran nggak bisa bayar utang. Babe juga kan? Ya udah, ayah pikir jalan satu-satunya ya bunuh diri. Jangan, Hem. Jangan nurutin hawa setan. Hah? Harus nyebut istighfar. Hah? Pokoknya utang lu semuanya gua urusin. Iya, Be, tapi kan ayah juga perlu modal, Be. Usahakan kudu jalan, Be. Jangan khawatir, Babe modalin. Hah? Sini. Tahu sekarang dia kemana perginya. Emang waktu hidup hobinya suka keluyuran aja. Jangan-jangan dia ke rumah encing lu atau encang lu. Saidin. Siapa lagi ini? Jangan kaget kalau ngedadak Babelo muncul. Babe. Kong Lihun. Bagus, bagus. Kalau lu masih pada ngenalin gua. Tumben, Babe datang ke sini. Tadi juga bini aja datang ke sini. Babe ketemu nggak? Jangan ngiburin gue tadinya. Gue tadi lihat si Halime masih di tempatnya. Kagak kemana-mana. Gue paling benci anak cucu gue hidup suka kadal-kadalan. Kagak jujur. Be, saya dari dulu belum pernah bikin kecurangan, Be. Bila mana saya ada kesalahan, Babe tolong ngasih tahu. Bukannya lo, Din. Gue tahu lo anak jujur. Gue cuma mau kasih ingat sama lo. Soal apa lagi, Be? Ame anak cucu lo, kudu berlaku adil. Saya juga merasanya adil, Be. Lu dengerin dulu omongan gue, sompret. Lu jangan nurutin kemauan anak lu si Rohim. Maksud Babe? Jangan lo turutin kebawaannya. Jangan lo kaburin duit simpanan lu. Kalau sekarang usaha dia mau bangkrut, itu lantaran ulahnya sendiri. Ampun, Kong. Maafin Oim, Kong. Habis semuanya udah terlanjur, Kong. Kagak aja kata terlanjur buat bertobat. Kodok lu. Ya, habis gimana? Utang ayah banyak, Kong. Lu masih bisa bayar kalau lu mau. Lu masih bisa mulai lagi dari bawah. Terus apa yang harus ayah lakuin, Kong? Ayah udah nggak punya apa-apa lagi buat bayar utang sama nambahin modal. Bini lu pasti bisa nolong. Kalau bini lu kan masih luas, kenapa kagak minta bantuan dia? Ayah udah malu, Kong. Masa bini sih? Oh, jadi lo punya rasa malu juga ya? Hah? Kenapa sama babe lo sendiri lo kagak malu? Apalagi lo tahu babe lo kagak punya duit banyak. Iya, Kong. Iya. Maafin ayah. Rohim, lo sama orang bisa ngebohong lo. Engkong lo ini udah bukan manusia lagi. Ngerti lo? Ayah kagak berani bohong, Kong. Iya, Kong. Ayah bener-bener minta maaf. Cukup engkong aja ya yang tahu perbuatan ayah. Itu kagak cukup. Justru yang paling penting sama yang bersangkutan, lu kudu minta maaf. Kalau kagak Tuhan mana mau maafin lu. Iya, Kong. Be, maafin Oim ya, Be. Terus, ayah minta tolong sama siapa lagi, Kong? Nanti engkong kasih jalannya. Iya. Makasih, Kong. Lu minta maaf apaan, ha? Oh, lu mau ngerjain babe ya? Ampun be, ampun be. Bukan be, ampun. Ini be, perkara pinjaman yang 20 juta ame pesennya lupain aja ya be. Ini maksud lu apa? Gua nggak ngerti nih. Saidin, pokoknya lu turutin aja. Lagian juga lu kagak perlu ngorbanin duit anak-anak lu yang lain. Iya be, maaf. Biar Kong Lihun aja deh yang nolong aye. Kong, tolong aye dong Kong. Biar usahanya cepet maju, ame cepet kaya Kong. Dilakonin deh. Nah tuh dengerin baik-baik nih. Kalau lu kepengen sukses, lu dengerin nasihat gua nih. Iya Kong, cepetan Kong. Yang pertama, pergi usaha dari rumah sampai ke tempat usaha. Lu kagak boleh kena sinar matahari. Pagi-pagi, terus berangkat. Oh, maksudnya ke material aye, Kong? Iya, benar, benar. Kagak boleh kena matahari. Lantas, apa lagi? Begitu juga sama pulangnya. Mulai dari pangkalan material sampai rumah lu, kagak boleh kena sinar matahari. Lo ngerti? Iya, Kong. Aye paham. Paham banget maksud Kong. Aye berangkat kerja pagi, pulang sore, jangan sampai kena sinar matahari. Ah, kalau aye kerja gimana, Kong? Kalau lagi setiar, atawi usaha, atawi kerja, atawi dagang, tentunya boleh. Kagak apa-apa badan lo kena sinar matahari. Iya, Kong. Aye ngerti, Kong. Jadi itu syaratnya, Kong, supaya usaha aye jadi maju. Masih ada syaratnya yang kedua, monong. Oh, masih ada, Kong. Apalagi, Kong? Buat makanan lo hari-hari, yang paling utama. Kok larinya ke makanan, Kong? Lo kalau makan nasi, hobinya pakai apaan? Ikan, Kong. Kan kata orang, ikan banyak vitaminnya. Bagus, bagus. Kalau lo kepengen cepet kaya, lo ame bini lo, nanti kalau punya anak, ame anak lo juga, tiap hari makannya kudu ikan. Ah, kecil, Kong. Orang kedoyanan aneh kok. Tapi 200 jumlahnya. Astagfirullah. Apa nggak kebanyakan tuh, Be? Iya. Gimana makannya? Mau banyak, mau dikit. Pokoknya kalau lu emang mau sukses, lu mau kaya dengan cara kilatnya, itu syaratnya. Iya, Kong. Semua perintah Kong ayo jalanin. Yang penting usahanya maju dan bisa cepet kaya, Kong. Bagus. Nah tuh, bengek engkong lu kambuh lagi tuh. Pasti juga pergi nih. Kong, makasih ya, Kong. Semua perintah Kong ayo turutin. Be, sekali lagi ayo minta maaf ya, Be. Sekarang ayo mau pulang, mau nemuin si Ulfe, mau ngerayu dia biar dia mau bantu usaha ayo. Be. Assalamualaikum. Ah, gila bener. Ngalamin yang aneh-aneh lagi. Aduh. Kebetulan suara Babe Lihun muncul lagi. Itu nasihatin si Rohim. Supaya cepet kaya harus 200 ikan. Apa itu nggak jadi bangkrut? Waduh, jadi pusing saya kalau begini. Tapi bener juga, dulu pesanan Babe Lihun waktu dia masih hidup. Bang Rohim. Heh. Hai, Bang. Dari mana, Bang? Roman-romannya girang banget nih hari. Ya, emang abang lu lagi senang hari ini. Lu doain gue, sebentar lagi gue jadi orang kaya. Kalau abang lu jadi orang kaya, gue persen lo. Ye? Iya bang, ayo doain biar cepat kaya, biar cepat sukses. Ye? Udah pasti, Pik.